Muy curiosa la imagen donde ves a un zorro disfrutar la música. Como les digo, es como un banjo, ¿no? Entiendo yo. Toca toda la canción, se termina. El zorro parece en un punto como que se va a ir, pero no. O sea, vean ustedes, lo rodea y de verdad, yo sí, no sé qué opinan, ¿no? Pero siento que de verdad le interesa, le llama la atención la música. Digo, al final pues tienen muy sensibles sus oídos. Yo supongo que algo les llamará la atención. Miren ustedes, ahí está, ¿no? Ahí se queda. Se vuelve a sentar y dice pues que siga la música. La verdad es que se me hizo muy interesante compartírselos el día de hoy.